Hello, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, uas nej rov qab los koom nrog kuv Xib Ntxiaj channel dua thiab yom. Zoo siab uas yog ib hnub tshiab os, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Ces lub sij hawm tam sim no coj peb rov qab mus noj ib tsob txiv uas nws txi ntsis kawg nkaus li, yog txiv toj leeb thiab na. Ho ib txhia ces lawv hu ua txiv puav leeb kauv los yog txiv dab tsi tsis paub li na. Ces tsis tas hais ntau ntau li yog coj peb los mus saib thiab coj peb los mus noj tsob txiv no mas nws txi ntsis kawg nkaus li na yom, hauv paus nto nkaus hauv ntsis ntag na. Zoo nkauj tas tas thiab, coj peb mus noj saib qab npaum li cas, lub caij no ces tsis tau siav na. Let's go. Hello, ib zaug no ces kuv twb nyob ntawm tsob txiv lawm ntag na, yuav saj ob peb lub rau nej saib saib nws qab npaum li cas na. Tsob txiv no ces nws tsis zoo li nej pom no ntag, nej saib ne, mus ntawm no rau saud ub. Tsob no ces nws ntshab kawg nkaus li ne, ntshab kawg nkaus li ces kuv tsis nce mus, vim rau qhov nws ib tsob zoo no tsis zoo nce ces nws twb txi qis qis hauv no ces kuv saj rau peb saib saib nws puas qab na yom. Caw nej sawv daws txhua leej txhua tus los nrog kuv saj tsob txiv toj leeb no na, los tsis puav leeb kauv no na, tsis puav leeb kauv los tsis puav leeb kauv li. Ub, qab dhau lawm tsoom phooj ywg. Tam sim yuav tsum tau noj ib ob lub rau nej saib rau. Kuv noj tsis tau li, cia ob peb hnub es siav siav mam li coj nej rov qab tuaj noj dua. Tsom rau nej saib me ntsis thiab yom. Xws li nej pom no na. Pas tab noj tas nqus dhau ib tsoom phooj ywg, qaub dhau li noj tsis tau. Nws txi hauv paus ntau nkaus ntsis na, txi ncw kawg nkaus li. Tsis paub xyov thaum twg nws mam li siav na. Raws li nej pom no na, zoo nkauj tiag tiag li os. Qaub dhau ib tsoom phooj ywg. Nws txi li no mus rau saum ub li na, los mus rau ntawm tej ceg no hauv tib si thiab. Nws tsis tuab kawg nkaus li na yom. Ces coj nej los mus saib li no ob peb hnub siav mam li coj nej rov qab tuaj noj dua na. Nws qaub dhau lawm kuv noj tsis tau li os. Hais no, ib zaug no ces nej puas pom dab tsi? Xav nej tsis tau pom li os, kuv twb los tsis pom na. Lam hais xwb yog, ib zaug ces rov qab los pom ib tsob nyob no, nws yeej ua tias txi dua tsob pas tas kuv tsom rau nej saib thiab na. Ces ib zaug no coj nej rov qab mus daus tsob no saib seb tsob no nws zoo npaum li cas thiab nws txi npaum li cas. Nej pom ntau tas tas li os, ntshe daus mus txog xov ntshe nws zoo, yog tias zoo, nej pom liab pog li no xwb a. Nrog kuv mus saj tsob txiv uas qab qaub qab qaub qab qaub ne, nrog kuv peb daus mus na. Ok ntag na. Hello, ib zaug no ces kuv twb tuaj txog cov txiv lawm. Nej pom na, zoo nkauj tas tas ntau li ntau saum tej no xwb ib tsoom phooj ywg. Cia de ob peb lub rau nej noj seb zoo cas na. Tsis kam noj yam cov pas tas, nws kuj qab zog tab sis tiam sis tsis tau qab phem na. Tau li peb plaub lub hlis tom ntej no thiab ces nej tuaj pom kuv noj ces nej ces khaws los qub ncauj ntag hos. Txi ncw tiag tiag li ib tsoom phooj ywg, zoo nkauj tiag tiag nej pom na. Txiv ces nws zoo li no xwb tsis muaj cov zoo dua no na. Nej paub hais tias cov txiv no na, ntawm no mas muaj ntau tas tas, muaj ntau tas tas tab sis noj mas qaub tas tas thiab tsis nqa ntsev thiab tsis nqa dab tsi tuaj ncw li ces noj qaub dhau lawm. Tsom rau nej saib xwb, saib nws zoo nkauj npaum li cas xwb. Qab dhau, los ib noj daim video siab. Tsob no mas txi ncw tiag tiag thaum ub, thiab ib tug ib zaug, ib tug siav siav mas noj qab tag kawg no. Twb coj qaub li qaub, daus tuaj daus tuaj daus tuaj. Ib tug phooj ywg tuaj noj cov txiv no, tsom rau nej saib zoo nkauj tas tas. Daum li daum xwb nej pom na. Tus npawg no tseem tab tom daum tuaj ib nyob saum no. Tsob txiv no ces nws txi ncw tas kawg. Tsa peb lub rau lawv saib seb lawv puas nyiam noj. Tag qaub tag kawg li pas tas noj mus. Xam ua nws kuv muag ib ce, ib ce txheej nyo xwb. Nkaus tes nej tos li plaub tsib lub hlis tom ntej no thiab peb coj nej tuaj noj mas nej khaws los qub ncauj xwb. Xws li nej sawv daws pom no na, cov txiv no ces lub caij no ces yog lub caij uas txi txiv lawm ntag tab sis tiam sis tsis tau txi tuab xwb na. Tsis tau siav tib cem, tuab mas tuab kawg nkaus li. Mus rau huam saum li na, huam saum ntsis kawg tiaj thiab nim no nws txi yav hauv tuaj ces txi nkaus hauv phau tuaj thiab na nej pom. Ntxav tej ces no kuj khuv tag li thiab na. Ib zaug no ces ib twb nce tuaj txog saum no na. Txiv mas nws txi ncw kawg nkaus los tab sis qaub tshab plaws thiab noj tsis tau li. Ces los tsom rau nej saib xwb na, saib cov txiv nws zoo li cas thiab. Nws puas qab, nej puas xav cia kuv xij rau nej saib mas. Tiam sis qaub dhau kuv tsis xav noj li os, kuv lam muab npuav npuav rau nej saib xwb. Zoo nkauj tas tas na, cov txiv no ces nws txi ncw kawg nkaus ne, nej pom li mus no rau saum tej txi ncw kawg nkaus li, no hauv los nws kuj txi ncw kawg nkaus li thiab. Leej twg xav noj ces tuaj peb noj na. Cov txiv no ces yuav txog li rau xya hli ntawd nws mam li siav ne.